Señores, crónica de una muerte anunciada. Ayer veíamos séptima ola en Europa del COVID, 21% la positividad aquí. En el día de ayer superamos los 1.000 contagios por día. Es subiendo que vamos, es para arriba que vamos. 1.014 nuevos contagios de COVID en 10.614 muestras que se tomaron en el día de ayer. La positividad ya está en 22.16%. Y no vemos que las autoridades hayan desplegado una campaña realmente activa, agresiva para evitar eso, ni siquiera educativa. La hospitalización, 227 personas, por suerte, para un 9.6%, 36 personas en UCI y tenemos 9 personas con ventiladores. Ustedes saben, ahí por lo menos 13 nos quedan de esos, por lo menos 3. Miren, cuando hablábamos de la ley, del porqué, de la incertidumbre, cómo eso afecta a las inversiones, aquella ley de los productos, se emitió ahora, hace 2 días, la resolución que para verdad, y que la comisión esa tenía que hacerlo, pero desde marzo ya se está importando pollo. Miren, dice el señor José López de la Asociación Dominicana de Avicultura, porque ese es el problema, que hay asociaciones y asociaciones que se acordó con el gobierno desde marzo, ni siquiera con la ley, con lo de la fiebre porcina africana, traer un 15%. Ustedes se recuerdan que se trajo mucho pollo cuando aumentó la demanda, pero eso fue cuando aquella vez. Pero aquí teníamos capacidad de producción y ampliar la producción, pero siempre se van por la cosa más fácil. Acordaron desde marzo recurrir a la importación de productos de Brasil y Bélgica para completar el inventario, que hasta ahora eso no afecta a los productores nacionales, pero eso era lo que se acordó cuando la fiebre porcina. Dice que están arribando al país entre 5 y 6 contenedores semanales de pollo congelado del Brasil. ¿Ve? Y que eso se va a mantener hasta octubre. Entonces, oigan esta hora, esta lindura. Los precios de los huevos que se están importando son más caros que los que se producen en el país, pues cuestan 85 dólares más la caja de 360 unidades. Entonces, ¿cuál es el objetivo de la ley? ¿Se dan ustedes cuenta? Pero eso dice ese de la asociación, otro productor avícola que anterior, que no es el de ahora. Ustedes saben que los que están siempre tienen acceso a los jefes y las cosas. Dice, Pavel Concepción, pasado presidente, señaló que los pollos congelados vienen desde Brasil y están llegando en volúmenes importantes al país. Ni los precios a los que se venden señaló. O sea, eso es una crítica velada. Obviamente. Y eso va a afectar a la producción local. Pero así estamos, no hay de otra. No hay de otra, señores. Miren, el petróleo de Texas bajó 1.8 ayer y el barril a 109,78. Esta mañana yo lo veía y estaba, vamos a ver a tiempo real ahora mismo, está en 109,56 dólares el West Texas Intermediate en la Bolsa Mercantil de Nueva York. La OPEP tiene que tomar una decisión si va a incrementar los 648,000 barriles que dijo por día para llegar a la producción que tiene una reducción desde el 20, cuando la pandemia se bajó la producción de los países OPEC, que eran como 42 millones de barriles, 43, de los 100 que se consumen en el mundo aproximadamente, y bajaron 10 millones y todavía no lo han repuesto. Eso OPEP, hay otros países que son en el norte, Mar del Norte, los Estados Unidos no son de OPEP, Venezuela, y Venezuela sí, Irán, Libia, etcétera. Entonces, pero unos participaron en el acuerdo, otros no. Pero más o menos manejable. Va a subir a partir de mañana, de acuerdo a lo estipulado en el pacto eléctrico, la tarifa de energía de nuevo, 9% a partir de julio.
a los usuarios de bajo consumo de 0 a 300 kilovatios hora al mes, le va a subir en 115, valor absoluto, 115 pesos más su facturación, su factura, no la tarifa. La tarifa le va a subir en 9% aproximadamente. Y con todo y eso, el gobierno va a subsidiar con 2.426. Déjame. El anuncio de 9% para los clientes residenciales de hasta 300 y de 7.6 para los comercios pequeños. 115 pesos. Pero que el aumento, dice la Superintendencia de Electricidad, que debió ser entre 12 y 30%. O sea que el gobierno está asumiendo una proporción. El único problema con esto es, obviamente, el carbón estaba en $68 al principio de año, 70, subió a 140, 200, llegó a 300 y pico. El gas natural está a $10 el metro cúbico, cuando estaba en 3 y así, a 7. El fuel oil, ustedes saben, $60, está en 90 y pico. O sea, indiscutiblemente que y la electricidad se produce con bienes importados. El problema es que en el pacto, en el acuerdo también habían otros componentes que son los que afectan realmente en el subsidio del sector eléctrico, que es la deficiencia de las distribuidoras, las pérdidas, las altas pérdidas. Y ahora la situación se complica porque ya desde noviembre vienen los incrementos trimestrales que se van a seguir haciendo hasta el 26, al año 26, son escalonados. Y el punto es que ahora con el aumento de consumo eléctrico por el calor, mayor demanda de la población, tú vas a tener mayor consumo y a mayor precio. O sea que si tú consumías 300 kilos en diciembre, ahora estarás consumiendo 400, por ejemplo. Como le decía, el abanico tú no lo pones en 1, ahora tú lo pones en 5. Y el aire, tú lo prendes más temprano, etc. Consumes más. La nevera, los freezer, trabajan en más heavy duty. Tienen que hacer más esfuerzo para sacar el calor. Consumen más electricidad. Entonces, son dos factores. Por un lado, el aumento del consumo y por el otro, el aumento de la tarifa. Es complicada la situación. La superintendencia informa que el gobierno está asumiendo una porción. Ese 9%, dice, debió haber sido entre 12 y 30%. A los sectores de mayor consumo, porque como se dice una cosa, dice que decir la otra. Las grandes empresas, los grandes clientes, porque como dicen por docena sale más barato, siempre pagaban una tarifa elevada, van a reflejar una reducción en su tarifa entre 1.8 y 2%. Sin embargo, a los residenciales y a los empresas, a los comerciantes de menor consumo, le va a subir, como ya les hemos dicho, en esa proporción de 9% y 7.6% a los pequeños comerciales. En términos generales, en términos, digamos, absolutos, en dinero, los usuarios que consuman de 0 a 300 le va a subir 115 pesos, 8.2%. Los usuarios que consuman de 400 kilos a 600 kilos van a pagar tarifa que le va a subir en el primer rango en 408.1, 507.9 y 607.9. En promedio va a subir 7.9 su tarifa y le va a subir la factura, lo que le va a llegar, que usted debe, cuánto le va a subir adicionalmente en 435 pesos. Y los usuarios que consuman por encima de los 800 kilos, de los 700 kilos, le va a subir la tarifa en 7.5% promedio. Y la tarifa es el precio que se paga por kilovatio. Y la factura es lo que la distribuidora le manda a usted, que usted debe tanto, 10,000 pesos, 20,000, 5,000, 3,000. Le va a subir a esos usuarios que consumen por encima de 700 kilos de 918 pesos. Si usted pagaba 10,000 pesos, le va a llegar la factura en julio, aparte de, si consumiendo igual,
le va a llegar ahora en julio de 10.918 pesos. Lo malo es, como les decía, que va a subirle en términos de precio y va a subirle en términos de volumen, porque usted está, igual que yo y todos, estamos consumiendo más electricidad en esta ocasión, ahora en verano, por el calor. Por el calor. Pero vamos a ver. Y el gobierno asumió una porción, a pesar de todo. A pesar de todo, el gobierno asumió una porción. Vamos a hacer una pausa, amigos. Esto es Economía y Mercado. Venimos en breve con más.